أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, añár bafma ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún decór bútore asó ar decór baáre asó, dhoóñr házar házar salam, cóñço ginolla buli ar edún. Incáalla, onorá dua borhotá aññí bála así, onorá bála táibolla buli hámica Allar hérom córifor mazé ere dua gorát así. Ó Ruáingga baf báiyain ókkol, onorá ó manúic gínolla dua goró, ze manúic gín Mondur ar Busidongottú Bangladecór mazé aiyó nofarér ar wafes górot zai nofarér. Ehón fera fera, mura mura tará zindigi gorér, hoçé hána, hoçé faní. Ehón ei manúic gínor hálot dekíyaré bicí ferecán lager, ítolla tuáñra ekkín dua goró. Aijja 31 tarík, aijja raitte yó boóut manúic foóñiccé, prai 1000 foijjonto. Ínolla onorá dua goró. Ar Bormar hókumote ze hotágin hoót asé, ín ekkánó onorá biccá no zaiba. Bormar mazé Rengumottú hoódde dhílla, Nipedhottú hoódde dhílla, Aikkabuttú hoódde dhílla, Mondur mazé hoódde dhílla, tarár honó hotár honó thíko nái, beggún misá ókkol. Aijja immigrecónor borowa hoódde añára Ruáingar bóle tin dhílla gorí saik goríbou. Ar eçe Mondur mazé Mog ókkolóre, Rekáin Akrétama ókkolóre hátiyar der, añáráre maribálla. Eddáhottú añára amottú nizebálla Umamul Muttahedar rifujir zibáne UNHCR or organization, UNHCR asé, íbaré yó nibou bóli hoór. Foóila uggúa añárálla miting goijjé, íbaye ham no. Ar mottú uggúa miting goijjé, íbaye ham no. Yá bóle February mazé uggúa miting goríbou, éçe UNHCR ore raikíbou. Ín beggún búl bazi ókkol, kessú noóibou, báiyain ókkol. Bormaye añáráre ene nizai bóli hoódde. Ítarattú ehón musibot aigiyé goi. Ehón ei mongoré estemal goríyaré añáráre boóut zulúm goijjé, háttoke Bangladecór mazé 8 lokkó manúic foóñsai diyé. Ehón ei mong tarár fóti no nasedde étolla bóliyaré ei mongoré gólai felaiyé. Ehón Mog loiyó bazibou hailla fóoru. Moge hoódde ei mongoré ei nodilé ei Arkan tukura tukura gorí felaibóu, loó sói gorí felaibóu en hoór. Ítara yó asé dé ei mongoré nelai nodibóu. Ettú ei hoódde ei mongoré nelai nodilé añára larái goijjúm, hótom gorí felaiyum, Borma armire beggún Arkanottú hótom gorí duñrai diyum. Ar Bormar armi, ei militari ókkolor fíti Mondur mazé aiyére Mog ókkole hátiyar der añára loiyére goríbálla. Ín beggún mucákkel, ín beggún mamela, ín beggún complicated mamela, ín beggún gorédde hone bóli hoilé Bormar militariye. Bormar militariye tó diyán kucíc gorér eçé. Ekkán añára Ruáingga loi Mog loi keéngorí larái óibo, ar ekkán Asare keéngorí tuta faibóu. Mogor Bormar militari kanun ibáye Aung San Suu Kyi re átok gorí faijjé dé asá, e Mogor adde Ruáinggare átok gorí nofaribóu. Asare adde ere honódin hótom gorí nofaribóu. Ruáingga beggún hótom ói zaibói, mogor Asa hótom noóibou. Asaye aijjó warning diyé. Tui duniyair hotáre maan, duniyair loi miliyaré Ruáinggar hók de, Ruáinggar hótifuron de, noóile toré aññí nosuittú. Ehón Bormar zedún lidar asé, beggún misá, tará binne dhíla hoó, duñjje dhíla hoó, biyale dhíla hoó, tarár ín tará nomaner. Ehón Arkanor mazé duwá larái soler, solibóu. Uggúa asé dé Mog loiyaré militari loi, ar uggúa asé Ruáingga loi militari loi. Mogor Ruáingga cúru nogoríbou. Moge ziyóttor mazé taráre ekkuare niccó nabud goríbolla uggúa larái cúru goríbou, óttor mazé Ruáingga hótom goríbou taráre. Arkanor zobinor uore duwá añárar ducmon asé. Uggúa Bormar militari, ar uggúa Bormar militarir tabbe Rekáin Akrétama ziínoré niki hátiyar diyé añáráre maribálla. Ítara yó añárar ducmon, ítara yó añárar saittar no. Ehón Ruáingga báiyain ókkole hoó zadde, decór bútore adde baáre, báiyain ókkol beggún ek rastar mazé aizogói, ek hotár mazé aizogói. Buijjó né báiyain ókkol, añára duniyair mazé zeçé zaiyum zaiyum, cánti faileyó, ín cánti honó cánti noó. Ziyán Arkanor mazé añára nizor kún diyaré, lou diyaré, ziyán niki Arkanor mazé añára rail loiyaré eçé cánti faiyum. Arkanor zominor ziyán niki añára kucíc goríyaré, ransain goríyaré, kún diyaré ze cántigan faiyum, yían óilde añárar cánti, ahéri cánti, yían cánti óilde añárar. Ar noóile bideci bideci añára biriyani háileyo, uñçor gusso háileyo, añárar cántigan noóibo báiyain ókkol. Góror mazé añára cánti nofair, bidecót keéngorí cánti faiyum? Zindigi ekká fúrai ditam né, añárar fuain cántir ekkán zindigi asé dé báiyain ókkol. Étolla ziyán hailla gorá foribó hailla goijjúm, ziyán aijja gorá foribó aijja goijjúm. Borma hókumote añára nizaibó hoódde yían honódin ói nofaré. Iín ítara thaim pas gorédde. Ar duniyaye yó añáráre faler, añáráre modot gorér, yían bicí cúkuriya. Mogor duniyaye añárálla honó hún nodibó, har hún hone dibó? Fuaye hañdile maye dud uddá node. Ehón báiyain ókkol beggún redi ói zogói. Zibá gúmot aiccó, zibá gúmot asó, íba uçí zogói. Zibá tíya asó, íba harkát goró. Añáráttu rasta ekkán, diyán no. Rasta yían loi zaa foribó de añáráttu. Foóila añáráttu saitthani haddí nuaicíl de étolla ziyóde añára fori giyói. Ehón añáráttu saitthani haddí asé. Ettala foré dur goríyaré, ezzone ezzon icári icí dur goríyaré, ezzone ezzon lagai lagai di dur goríyaré, ezzonor uore ezzon criticize gorí de yíanoré dur goríyaré. Báiyain ókkol beggún ekkán fotór mazé, ekkán rastar mazé, ekkán notija zella buliyaré aái zogói. Incáalla añára yó insán, añára yó morotfuain, añára yó Allar bonda ókkol, añáráttu yó dec asé, añáráttu yó koum asé, añáráttu yó wotón asé. Añára yíanolla zodi añára kucíc nogoillé, hone kucíc goríyaré añárar yían hún felaiyaré dibó báiyain ókkol? Ehón añáráttu redi ói zaga foredde yían. Bormaye hailla nibó, hailla nibó, hailla nibó, eén hoódde yían asé de beggún misá. Ar duniyaye añára dibó hoódde yían ói nofaré. Bormaye añárar rait mani loibó né noloibó, yían añára beggúne zomfoti zomfoti zani. Bormaye añára Ruáingga mani noloibó buli barbar hoór, Ruáingga nomanibólla buli 2020 or mazé kitab uggúa nelaibó buli hoór, Ruáingga nomanibólla Ruáinggare tin part goríbo buli hoór, Ruáingga nomanibólla Ruáinggare hótom goríbolla ítara militari ódun ítara hátiyar diyaré manúic banar, beggún seder beder ódde dehá zar. Étolla añára ki ítarar hátor mazé sar miyó morat táikkum, e zulumor mazé táikkum, moille ekkíni lori sori mori ana báiyain ókkol. Étolla hoóidde añár báiyain ókkol zedún decór bútore asó, baáre asó, juan báiyain ókkol, beggún onorá hoçé zaa foribó, keén gorá foribó, yían gán ekkíni onorá bábi sindiyaré, rasta yían baade añára de ar nodi, rasta yían zaibálla buliyaré mehénnot goró, kucíc goró, báiyain ókkol. Tuáñra, añára Ruáingga zedún baf báiyain ókkol así, añára beggún ehón ettefakot así, beggún e rastar mazé así, sar miyó e rastar mazé táikkum. Kiyólla mejoriti ziyóttor mazé hotá ekkán hoór, e rasta zaibo buli hoór, incáalla añárar no, incáalla doriyattú no, muróttu yó solibó incáalla. Añára zodi jan dile jan faiyum de, hún dile hún faiyum de. Añára Allar rastar mazé nizor hókolla, nizor dinolla, nizor koumolla, nizor wotonolla añára didde. Báiyain ókkol, ar añáráre edún zulúm goijjé de 1962 lóti aijja foijjonto añárar maa boinoré zulúm goijjé, añáráre zulúm goijjé, añárar báiyaindóre gólai felaiyé, añárar gór-dor furat di felaiyé, añárar zaga zobin goru sóol há felaiyé, añárar beinsáf ore beinsáf gorér, beinnar dhilla, azinnar dhilla, duñijjar dhilla, añárar ore hókum salar, endilla zindigir mazé añára tái baade yó kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, íbaré añára no cúri báiyain ókkol. Osó zodi íbaré cúri aré zodi ítarar but zodi añára fuza goittám, añárattú Bormattú e bidecót aá no foittó, refugee camp ot aijja 8 9 lokkó manúic aáiyo no foittó. Nizor imanolla buliyaré, nizor maaré kurban di, boinoré kurban di, báiyoré kurban di, fuaincáin kurban di, nizor don sompotti kurban di, nizor hókkoré kurban di, mogor nizor imanoré no besi báiyain ókkol. Ó báiyain ókkol, Allaye ziyán niki añára test gorér, yían añára huzur Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré test goijjíl. Allaye test goré de yíanottú tuáñra basi táko, yíanor mazé tuáñra zitibálla kucíc goró. Ar añára ze zagar mazé kolma no cúri, beggún cúri baade yó, aijja zodi refugee zaga aiyóre zodi añára kolma cúrile, Allaye añára duk dibo né naki cúk dibo, tuáñra zano de hotá. Refugee camp ot aiyóre zedún manúic Christian óiye, ítararé honó gom hoóidde no, hóraf hoóidde no. Dórmo hoóde íba free, ze zibá mone hoó íba mani fare. Mogor añára decór mazé añára dórmo no sári, Nizor beggún sári félai baade yó, ar refugee camp ot aiyóre añáttu dórmo kiyólla sára forer báiyain ókkol? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, e kalma íballa bóliyaré, e din yíanolla bóliyaré, añára beggún sári añára aigiyói goi. Sára bóli sári félaiyum, toó din íba añára nosáraiyum, din íba añára nosáijjum. Íba óilde Islam. Islam hoóde yían tuáñra zano de hotá. Islam haré hoó? Islam hoóde cántire hoóde. Islamor dinor mazé duniya aizar goi, duniyar mazé 6 lak maincór mazé 4 lak foijjonto Islam asé. Tuáñra refugee camp or mazé aiyóre bout dilla hotá fúnir, bicí ferecan lager báiyain ókkol. Ek hotát, ek rastát, ek notijalla bóliyaré beggún mehénnot goró báiyain ókkol, ikká ikká zaibálla kucíc nogoijjó. Ar añárar foti Allah asé, añárar foti duniyai asé. Añára zodi harkot goillé ettefakor sáte incáallah añára notija foóñsi faijjum. Ar añára zodi seder beder zodi gorí do, nizor koumoré besi do, nizor wotonoré besi do, nizor dinoré besi do, añára aró duk faiyum báiyain ókkol. Ar Saudi Arob mazé asé de ino, bicí fokor goijjí lekkale, añáttu foicá asé, añáttu don sompotti asé, mogor Saudi Arobor halot ehón keén óiye tuáñra hoói faro né? Aidde bosór óite óite ekama beggún hótom ói zaibói. Manúic zaibálla rasta nofaibó, zaibálla zaga nofaibó. Etolla Saudi Arob asé de inolla ekkán dua goró báiyain ókkol. Ar Saudi Arob asé de, Pakistan asé de, inor refugee mazé asé de inolla dua goró. Ar añárattu ekkán duty asé, duty gán ada goró. Añárattu hámaha, añárar otónor uore, añárar koumor uore, añárar right or uore, añárattu za foribó. Báiyain ókkol, ahéri hotá hoiyaré añí hótom gorí félaiyi. Añí hoiyí de kessú zodi golti táile onora maf gorí diba, sóiyi óile añálla dua goríba, koum beggúnolla dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.